Sinerissami pujornera Air Greenlandip timmisartuussiniarneranut ippassarli kinguaattoortitsivoq. Timmisartuussinissaraluit arlaqartut taamaatiinnarneqarnerinik eqqugaasut 500 missaanniittut Air Greenland paasissutissiivoq. Suli putsertorsuuvugut. Taannalu peqqutaalluni timmisartuussinerit unitsiinnartariaqarlugillu kinguartittariaqarparput. Timersornerup silarsuaanit aamma tusagaqassaagut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Sinerissami pujornera Air Greenlandip timmisartuussiniarneranut ippassarli kinguaattoortitsivoq. Timmisartuussinissaraluit arlaqartut taamaatiinnarneqarnerinik eqqugaasut 500 missaanniittut Air Greenland paasissutissiivoq. Sulilu pujormat timmisartuussinissaagaluit kinguaattooqattaarallassangatinneqarput. Pujorneralu Air Greenlandimut annertuumik kinguneqartitsivoq. Suli putsertorsuuvugut. Taannalu peqqutaalluni timmisartuussinerit unitsiinnartariaqarlugillu kinguartittariaqarparput. Pujorneranullu peqqutaasoq tassaavoq Europami sapaatip akunnera kingulleq kiarujussuarnera nunatsinnut anngunnera, taama DMI-mi silasiortoq naliliivoq. Og det er en meget varm luft, og den Silaannaq kiattorujussuuvoq isugutattorujussuullunilu. Taassumalu nunatta imartaa nillertoq tikikkaangamiuk silaannaq kiattoq nillorsertarpaa putserujussuartillugulu. Enormt meget fugt. Nuummiit Nuummullu angalaniat eqqorneqarput kisianni aamma angallassinerit illoqarfinni pineqartuni Sisimiut, Maniitsoq, Uummannaq Aasiaat aamma eqqorneqarput. Ullaakkut pujoqartarnera nalinginnaasuugaluartoq akunnerni assigiinngitsuni pujuleriataartarnera Air Greenlandimit maluginiarneqarpoq. Tassa nalinginnaasumik ullaakkut immaqa qulingiluat qulit missaanni. Taava massakkut soorlu aatsaat ataatsip missaani taamatut pujuaruttartoq. Taavalu takkutiapiloortarluni unnukkut. Imaluunniit sukkasoorujussuarmik takkuttarluni. DMI najoqqutaralugu takusinnaasatsitut assimi sungaartumik qalipaatillit pujuupput, Qaqortumillu aamma qalipaatillit pujuullutik. Kiisalu qernertumik qalipaatillit erseqqarineranik takussutissiipput. Qaqugu allaaqqississanersoq DMI-miit nalugallarpaat Air Greenlandimilu. Tassa ulappuppugut kisianni tassa tamatta maani allaffimmi tunuatungaani sulisut. Tamaviaarluta pilersaarusiorsinnaasavut nutaaq pilersaarusiortuaannavippagut. Ingerlaarfigisinnaasarput, ingerlaarfiginiarsarisarparput. Narsarsuarmiit Danmarkiliartussaagaluit, Danmarkimiillu Københavniliartussaagaluit teknikkertoqarnera pissutigalugu ullumi aamma taamaatiinnarneqarput. Nunatta ernganik nioqquteqarusuttut amerlasut Naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Naalakkersuisut kitaani sumiiffinnut tallimanut sermeq imerlu pillugit ukioq manna aggustip aallaqqaataata tungaanut neqeroortitsipput. Ingerlatseqatigiiffinnit arfineq-marlunnit qinnuteqaatit 16-it tiguneqarsimasut inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Jess Svane allappoq. Siusinnerusukkut suliffeqarfiit nammineq imermik sermimillu ujartuisarput. Maannali allatut periuseqarput. Naalakkersuisut GUC suleqatigalugu sumiiffiit imermik annertuumik kuuffiusut tikikkuminartumiittut sumiinneri paasisimavaat ingerlatsivinnullu assut pilerigineqarsimapput. Sermersuaq aatsaat taama kiatigigunartoq DMI paasissutissiivoq. 4,7 grader. DMI-p silasiorfiata taama kiatsiginera tallimanngormat uuttorpaa. Uuttuineq eqqortuusimappat aatsaat taama kiatigisimassaaq. DMI-mi silasiortoq John Cappelen taama oqaluttuarpoq. Taamaattumik paasisat Amerikamiut silasiorfianni uuttukkanut naleqqiunneqassapput. Massakkullu misissuisoqaleruttorpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu juuli kiannerpaaffiusimasoq EU-p sila pillugu kiffartuussisoqarfiata Copernicus Climate Change Servicep nalunaarutigaa. Spritip Qaanaami aalakoorniutitut atugaanera maannamut suli qanoq iliuuseqarfigineqanngimmat Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsip Qaanaami aggustip naajartulernerani ataatsimiilinnginnerani Qaanaami innuttaasut ilaat innuttaaqatiminik ataatsimiisitsiniarpoq. Qaanaami spritip marsip naajartulernerani nungummat tunisaajunnaaraluariarluni juulip naajartulernerani nioqqutaaqqilermat innuttaasut ilaannit aalakoorniutitut atorneqaqqilerpoq. Tamannalu Qaanaami innuttaasunit ilaatigut nittartakkakkut oqallittarfinni oqallisaaqqilerpoq. Iliuuseqartoqarnikuunngilaq ajoraluartumik spritsimut tunngatillugu. Avannaata Kommuniani ilaqutariiqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Apollo Mathiassen Qaanaami innuttaasunik ataatsimiititsiniarsimagaluarpoq. Timmisartulli akornuteqalerneratigut angalinissaraluani unitsiinnarsimavaa. Taamaattorli ilaqutariiqarnermut immikkoortortaqarfimmi atorfilittanik aggustip qiteqqutilernerani Qaanaaliartoqassaaq. Taakkualu Qaanaami suleqatigiittussanik aallarnisaassapput. Tassa namminneq suliaq ingerlatissuaa uagut ingerlatissanngorput, taamaammat uagut ingerlanniarutsigu ungasiani aallaqqillutalu ila aamma unittoqaannassooq. Soorlu avataani ornissinnaanngilagut allanngortikkiartorluni, kisianni nammineq iluminngaanniit suliassaq ingerlatilissuaa ataavartumik. Avannaata Kommunianili kommunalbestyrelsip Qaanaami aggustip naajartulernerani ataatsimiinnissaa sioqqullugu Qaanaami innuttaasut ilaat innuttaaqatiminik ataatsimiisitseqqerusuppoq. Innuttaasunut aggersaaqqissaanga. Taanna nipangiutiinnarneqannginniassammat. Timersornerup silarsuaanut saassaagut. Angutit isikkamik arsaallutik Sisimiuni pissartanngorniutivinnerisa aallartinnerat sinerissami pujornera pissutaalluni allannguuteqarpoq. Pissartanngorniunnerit aallartillugit siulliullutik arsaattussat, tassaasut ukioq kingulleq pissartanngortut B-67 aamma N-48 Ilulissat taamaatinneqarput. B-67 Sisimiunut ippassaq tikinngitsoormata pisortatigoortumik ammaanersiornissaq ullumimut kinguartinneqarpoq. Peqataasussalli ilaat tikinnikuummata arsaannerit marluk ippassaq ingerlanneqarput. Siulliullutik arsaattut tassaapput ET-79 Nuuk aamma Eqaluk 54 Tasiusameersut, tassani ET-79 pingasunik isertitaqarlutik ajugaapput, Eqaluk 54 ataaseraarlutik ajorsartut. Arsaattartut tamarmik ullumi marlunngornermi tikereersimapput. Angutit pissartanngorniullutik unammineri KNR TV-kkut sapaatip akunnerani uani ualikkut unnukkullu aallakaatinneqartarput. Qanorooq naanialissavarput, tamannali pitinnagu DMI-miit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami Upernavimmilu seqinnissaaq, arfinillit 12-illu akornanni kiassaaq, Upernavimmi putsersinnaassalluni. Kitaata sineriaata sinnerani Kujataanilu putsissaaq, sumiiffiilli ilaanni allaaqqissisinnaassaaq seqinnerlunilu. Arfinillit 12-illu akornanni kiassaaq, putsernerani nillernerussalluni. Tasiilami ullaarnganiit putsissaaq, ullulli ingerlanerani allaaqqississangatinneqarpoq seqinnilaarsinnaassallunilu. Arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassaaq. Ittoqqortoormiini seqinnissaaq sisamat arfineq-marlullu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput takutissinnaasagut. Isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit tassuugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut isiginnaarneqarsinnaapput Eqaluk 54 GSS-imut unammissammata. Qanorooq aqagu arfineq-marlunut tannequlingiluaniit isiginnaarsinnaavat, unnussiorluarisi.